Aliuniu aliu gu leader khugasu, apui-apiu khugasu diujiu kabam matingga, katamiubo ngamkam kambo, kasabo ngamkam kambo, atura maidi ngao makge chiujiu aliu maningjiu bamme. Chiudi alungchun ga wakhat ra wangtang kamakbo I mao-e chiujiu dinjiu bamme. Sai, Rapiu gu hiupuina se nalungchun ga ringjiu bamme khatdi nangtu dinjiu bamme. Rapiu gu ladkeng haichiu dinne, Tingwang I hai pabam khatga ronna makjiu pabam hinangga bambo-e. Mai khatniudi niu patu ngao makbo bamga bailu lakge, I hai tinggen nai kadi pabam hinangga bamme chiubo nang simakjiu ma chiujiu Rapiu gu ladkeng dinjiu bamme. Haichiujiu Rapiu gu ladkeng dinne, naikhat paniu aliutu ladjan thiusune. Aniu ladjan ga chapsang jeng rabo aniu niu kam kabambo ngamkam jeng gasu. Khatdi Rapiu gu ladkeng dinne, ringjiu bambo Tingwang ben ga kaokhai mai hai kampingbo gu-e chiujiu Rapiu gu ladkeng dinjiu bamme. Khatdi Rapiu gu ladkeng se nangtu atu haichiujiu kachu khailambo khat se delo sai, Rapiu haira malumbuibo Rawang-e. Haichiujiu aliu haisiniu pawan kabambo tingga aniu lunglijiu pagu wangsai paniu aliutu kuak khai bine chiu dinjiu bamme. Sibo jengsu aliu Tingwang khuga wanglu khe, khatdi aniu lungli lukhe chiu